Diyos marahay na hapon po sa inyong mga tugang. Pagiromdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa inyong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante orog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod na po sa pagpamibi kan Orasyo Imperata. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso sa pagpapasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan asin nautog ang sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatian minaan padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imo linalang. Asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamimigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamimigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamimigay mo kami. San Judas Tadeo. Ipamimigay mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang kabos. Ang mga intensyones po kan sa tung Santa Misa ngunyan ay yon mga minasunod. Misa pa sa salamat, dolot, ni Cel Santillan, Eliza M. Bron, Sarong Anonymous, Ryan Altavano and family, Yao and Engelhard family, Joshua E. Alcantara, Valentin Presuela, Saong family, Janet Dawal and family, Alipar family. Special na intensyon, CSC exam sa kahagadan ni Sir Concession Escorel. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, kay Ricardo, dolot ni Ryan Altavano and family, sa kalag ni Norma, dolot ni Angelita Molet, sa kalag ni Sulpicio Jr., Nenita, dolot kan Alipar family. Ngunyan po, fiesta kan banal na familia ni Jesus, Maria, asin Jose. Matindog na po ang gabos, asin sarabay niya tong awiton, an awit sa pagpuon.
afternoon. Good afternoon, Father. Sa ngaran kanama, kanaki, asin kada Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan, mapa sa ido. Asin sa imong espiritu. Nasambit sa pagpuon, sa aldaw na ini, sa tuya pong ipinagsaselebrar ang kafiestahan kan Sagrada Familia ni Jesus, ni Maria, asin Jose. Kaya sa pagdulot na kayo ng Santa Misa, maghagad kita kan sa indang tabang, asin intersesyon, lalong-lalo na para sa satuyang mga familia. Lugod pa man ang pagkabuot, ang pagpasinabot-sabutan, pagpatawad, asin pagkasararo. Iyo ang satuyang mamatean sa satuyang mga familia. Tanganing siring sa Sagrada Familia, kita man maging marhay, asin banal na familia. Ngunyan midbidon ta po ang satuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, taganing magkanigo po kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa ino mga tugang, talagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angheles, sa Sinsantos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan ta Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawada ang sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, dadaig kasagkorang. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan.
mamibi kita. O Diyos na nagpakanigong magpahayag sa mo nin mga malinaw na panalningan kan banal na familia, papagkaniguan na kaming nagsusunod sa inda sa mga pangharong-harong na kabagsikan, asin mga bugkos din pagkamuot, makinabang kan mga premyong daing sagkod sa kaugmahan kan sa imong harong. Uli kay Hesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Himateon po niya to ang mga babasahon. Pagbasa sa libro ni Sirach. Ginagalangan nin kagurangnan an ama sa iyang mga aki, an ina pinapaorog sa iyang mga aki. An minagalang sa ama nakakabayad kan sa diring mga kasalan. An minagalang sa ina kabaing sa nagtitipon nin kayamanan. An minagalang sa ama sa iyang ikinakaugma an sa iyang sadiring mga aki. Dadangugon siya sa aldaw na siya namimibi. Halawig na buhay itatao sa minagalang sa ama. Ang nagpapaugma sa ina, nagpapahiling nin pagkuyog sa kagurangnan. Aki ko, atamana an sa imong ama, kun siya gurang na. Daimo pagpamundoon, mantang nabubuhay pa. Minsan maluya na an sa iyang isip, pahilingan mo nin maray na buot. Daimo ipagsikwal kun ika maginhawa, asin makusog. Ang pagkaherak sa ama, dai sagkod paman malilingawan, at ngani magiging kabayaran kan sa imong mga kasalan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Maugma ang mga may pagkatakot sa kagurangnan, asin mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Sa gibonin sa imong mga kamot, ika makakan, mapapasa imo kaugmahan asin kauswagan. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. An sa imong agom na babae, ubas na mabunga sa loob nin sa imong harong, an sa imong aking lalaki, palibot sa lamesa, kabaing sa mga sanga nin oliba. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Totoong paladan na siring kaiyan an may pagkatakot sa kagurangnan. Bendisyonan ka nin kagurangnan hali sa Sion sa gabos na aldaw nin sa imong buhay. Mahihiling mo ang mga aki mo sa maugmang Jerusalem. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Kamo mga pinili nin Diyos sa iyang mga banal. Namumutan niya kamo asin dapat na kamo maging mahihirakon. Mabuot, mapakumbaba, mahuyo asin matinios. Magpatinios tiosan kamo. Magpatawad kung igwanin maraot na buot. Pinatawad kamo nin kagurangnan, magpatawad man kamo. Urog sa gabos, magkaminuotan kamo, hulitaan pagkamuot, tunay na kabanalan. An katuninongan ni Kristo, maghahade sa saindong mga puso, hulita kamo inapod na magkasararo siring sa mga kabtang, ninsaro sa nang hawak. Danay na magpasalamat kamo, ang tataramo ni Kristo magsupay sa saindo. Magpatinukdoan asin magpahinulitan kamo sa bilog na kadunungan. Tudok sa puso na mag-awit kamo sa Diyos. Gamiton ang mga salmo, ang mga himno asin mga awit na espiritual. Dai magtaram o magibo nin anuman na bagay,
kunbakong sa ngaran ni Jesus na kagurangnan. Magpasalamat kamo sa Diyos Ama, huli sa iya. Mga agom na babae, magkuyog kamo sa saindong sadiring mga agom. Ini maninigong gibuhon, huli sa kagurangnan. Mga agom na lalaki, kamutan nindo ang sa indong mga sadiring agom. Magmabuot kamo sa inda. Mga aki, danay na sunodon nindo ang sa indong mga magurang. Huli ta ini, ikinakaugma nin kagurangnan. Mga magurang, dainindo pagpamundoon ang sa indong mga aki. Tibaad, kung lumuya ang sa indang mga buot. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa ido, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw, kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagabot kanalaw na sinda magpalinik, susog sa tugon na ipinagbubuot ni Moises, dinara ni Jose, asin ni Maria sa Jesus sa Jerusalem, tanganing idolot sa kagurangnan. Kan nautob na ninda ang gabos na ipinagbubuot sa tugonin kagurangnan, nagpuli sinda sa Galilea, sa Nazaret na sa indang sadiring banwa. An aki nagtalubo, asin kuminusog, nagdakulman an sa iyang nanudan, asin ang biyaya nin Diyos, yaon sa iya. Mga tugang kong namumutan, an marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Igwa kitang paboritong ekspresyon sa Bicol whenever we are confronted with situations. Halimbawa, when we are surprised or in awe, na sorpresa, as in may nahiling na makangangalas. When we are disappointed, or lalo na when we find ourselves in danger, nasa peligro, may paborito ng Pinoy na ekspresyon itong Sus Maria Josep. Yeah. Aber daw, paano tatig tataram ang Sus Maria Josep pag kita nasusurpresa o in awe, nagnangalas, o kung kita maugma? O ano ang ekspresyon ta pag nagsasabi kitang Sus Maria Josep? Sus Maria Josep. Siyempre maugma ka. O, pero kung nadidisganar or you feel disappointed, lalo na ang mga gurang nadadangog ko kayo ni pag medyo disganado, disappointed sa saindang mga aki, ang sasabihin, Sus Maria Josep. Diba? When you find yourself in danger, how do you say Sus Maria Josep? Sus Maria Josep. Diba? Pero every time we say those words, and enot sa gabos na dapat na pong rumdumon, whenever we find ourselves in situations such as danger, disappointment, or when we are surprised or in awe because we are happy, we say those words kasi
narurumduman ta su Sagrada Familia ni Jesus, ni Maria, asin Jose. Ano man na sitwasyon na kukuataan sa tuyang sadiri, nagahagad kita kan sa indang tabang, nagahagad kita kan sa indang asistensya. Second, ngunya na aldaw sa pagselebrar ta kaining kafiestahan kan Sagrada Familia mga tugang, pigpapagirumdum po kita na ang Sagrada Familia ni Jesus, ni Maria, asin Jose, iyo man lugodan sa tuyang maging giya, asin inspirasyon sa satuyang buhay. Sinda, ang maging modelo kan sa tuyang mga familia. So ngunya na nagseselebrar po kita kan kafiestahan ninda, gusto ko pong mahiling yato, ano ining mga kalidades na yaon sa Sagrada Familia na magayon ta pong imularon asin arugon. Ano ining mga tanda nin sarong marhay na familia na yaon mismo nahihiling ta sa Sagrada Familia. An enot kaiyan, ang pagiging harani sa Diyos. Paghurup-hurupan ta daw po, ang familia ta daw, parte pa ang Diyos kan sa tuyang pagkabuhay bilang sarong familia. Ang sa tuya daw na familia, sarong pang Kristiyanong familia. Sisay gusto magsimbag. May sinabi kayo itong magayunon si Father Patrick Peyton. Sabi niya, the family that prays together stays together. O, sarabay pa daw po kitang nangangadji bilang sarong familia. Ako pag nagde-day off po ako, yaon man lang digdian mga tugang ko, i-invite ko sindang magduman sa arong, sarabay kaming mga G, 6 o'clock or 7 o'clock in the evening, sarabay kaming mga G, including my pamangkins, my nephews and nieces, na magpangaji po kan Santo Rosario. Paranaan mo niya na no? Do we still attend or go to Mass together as one family? Siriblag na baga ano? So agum na babayi, first Mass. So mga aki, last Mass. So agum na lalaki, minsan, no Mass. Diba? Do we still pray together? Or otherwise, do we still give good examples sa tuyang mga kaakian? Sabi baga kayan sa Tagalog, ang masamang ginagawa ng matatanda ay laging tama sa mata ng mga bata. Do we still give good examples? Mga pag-aarugan kan sa tuyang mga aki. Minsan kaya, susurugo sa mga aki pag Sunday, o magsirimba ka mo. How can you possibly ask them to go to church and attend Mass kung nahihiling kan mga aki nindo na kamungani mismo dahil man nagsisimba. So importanteng marhay na kita mismo bilang mga magurang magtatao kita nin marhay na ehemplo sa satuyang mga kaakian. Ta sabi po baga kayan kung ano, basahon ta daw po, kung ano ang puno, siya rin ang bunga. So the first mark of a good family na dapat ang hinguwahon na ang satuyang familia maging harani sa Diyos. Ikadua, harani sa lambang saro. O kamo, mga miyembro kang familia, harani daw kita sa lambang saro. Itong sinabi ni Father Patrick Peyton, gusto ko po itong iparaphrase. Sabi baga ni Father Patrick Peyton, the family that prays together stays together. At this point, gusto kong sabihon, magayon manggayod, rumdumunta, the family that eats together stays together. As one family, sarabay pa daw po kita na nagkakaon o kanya-kanya ng oras. Magayon nun baga pag sarabay nagkakaonan sa rong familia. I know of a family na up until now, maski darakula na mga professional na mga aki nila, tamayo pa manin mga agom,
maski anong mangyari, pag dinner time, tigahalat talaga ninda ang lambang saro. Kaya ikaman kung aki ka, kung ama ka, ina ka, maski pa ano pang dudumanon mo, talagang during dinner time, mauli ka. Taday makaraon so sa imong mga kapamilya kung mayo ka pa. Because they see to it that they eat together. O digdi sa, tiganap ko si Kaloy, yaon duman. O digdi po sa kumbento, kami bilang sarong familia, mga kaibahan ko po digdi, tigahahagad ko po sa inda na sarabay kaming magkaon. 7 in the morning, 12, and 7 in the evening. 7, 12, 7. Tabagayunan pag sarabay nagkakaon because you can talk about many things. Your task during the day, anong nangyari sa imo, sa school, nangyari sa imo, anong problemang na-encounter mo sa imong trabaho. O duman mismo, you become close to one another. You open the doors for dialogue. Lalong-lalo na para sa indong mga kaakian. So, with that, you become close to one another. May saro pa akong nabasang magayuno na kasabihan na gusto ko pong i-share sa inyo. Sarabay ta daw po ining basahon. The greatest gift a parent can give their children is their love and faithfulness to one another. Kasi kung dahin ang pagkamuot sumagagom, dahin ang bako na faithful sa kada saro, you cannot possibly teach your children. Kitama, asin marhay. Kaya ang pamilyang bako ng close sa lambang saro, yun na yan. Ang resulta po kaya broken family. Kulang na nin miyembros. Bako dahil ta sumakabilang buhay na, kundi sabi ninda sumakabilang bahay na. Ang sarong miyembro. Buminalyo ng pamilya. Bako na kompleto ang pamilya. Next thing, siguro magayon ta paghurup-hurupan, ano daw ang pamilya ta pinagkukonsiderar pa kan sa tuyang mga kaakian na home. A place where they go and they are taken in. Di ka ako sinda, maski anuman nangyari sa indang buhay. Or baka garina sa na po boarding house, mauli, makaon, mauli, maturog. Bako na sindang excited mag-uli sa satuya pong mga harong. Tadain na nila na-feel na welcome sinda duman. Dain na nila na mamatean na komportable pa sinda duman. Because they no longer consider our family as their home. Narumduman ko, tig-share ko ini kasuudma sa homily ko. Bago po kami ordinahan, tig-tripon kang diocese mga parents mi. And therein then, day ko nalilingawan ini buhay pa kay ito sa kuyang mga magurang. Si nanay tapos si tatay. Ang sinabi ninda sa kuya, ika, day mahaloy magiging padit ka na. Pero ini ang rumdumon mo. Whatever happens to you, sa imong buhay bilang padit, rumdumon mo, may harong ka na pwedeng ulian. You have a home to go home to. Totoo man ang God. Sabi nga ni kaya, there is no place like home. Ang lugar na kung sain, aakuon ka, maging isinu ka man, maging sino ka man. Anuman, whatever you have gone through sa buhay mo, there is that place that you can go and they will take you in. They will accept you and they will welcome you. Next thing, tangani dang maging harani sa lambang saro, importante hon man so time para sa familia. Diba? Ang pinakadipisil da ining mga parents na yaon digdi, pinakadipisil na trabaho sa kinaban ang maging magurang. Daing day off
24/7 ang sa imong trabaho. Day pang sweldo. Kaya pinaka-deficit. Diba? Do we still give time para sa satuyang pamilya? O gabos na sa nakita sa barkada? Gabos na sa nakita sa trabaho? Naramdaman ko kang nagtao kong recollection sa mga graduating high school students. Tigpasurat ko sila bago magtapos kan recollection. Anong wish nindo para sa family nindo? I was surprised. May saro duman na estudyante. Ang sinurat niya po, I wish ang business nga kang family me mabankrupt. Ang reason niya yaon sa baba, sabi niya kasi si mami at si daddy lagi na lang nasa negosyo. Wala nang oras para sa amin. May sarong aki nga ni kay ito. 7 years old. Hinapot niya si papa niya, kaya papa, peraman ngaya po ang kinikita mo everyday. Pera ba ang sahod mo everyday? Sabi man kan ama, 1,000 pesos. After one day, yao na suaki niya, may daradara pong sobre. Pinag-ipunan pala nito kang aki, may laog pong 2,000 pesos. Nakalaag sa baba, now, Papa, can I have you for 2 days? Nagtipon siya ng 2,000 para sa laog ng duwang aldaw, para sa iyaman si Papa niya. Sinilduhan niya si Papa niya. So sana, naggigibo po kita ng effort na sa laog kan sa tuyang pamilya, magi kitang harani sa lambang saro. Third, mark of a good family, close to people. Harani sa tao. Marhay, makipagkapwa. How do we do that? We teach our children how to share and how to be generous. O kamo pong mga magurang na yaon digdi, tigtutukdoan ta daw poan sa tuyang mga kaakian, how to share and how to be generous. Kang aki pa ako narumduman ko, nag-iiba ako sa lola ko, pigiiba niya ako perming magsimba. Duman sa park kang offertory, imbes na siya po ang mahulog sa kolekta, tigtatao niya po sa kuya so panghulog sa kolekta. And it's only now that I learn kung ano ang sa iyang reason and purpose. Ito pala, gusto niya akong tukdoan how to share and how to be generous. Do we still teach our children how to be generous? And speaking about generosity, I would like to suggest 4 mottos na pwede niya itong i-adapt. Ang number 1 po kayan, it is better to give than to receive. Ini sumoto ining pangduwa, moto kang mga kuripot. It is better to give than to receive. Ipisilo ng pagtao. Gusto nila magparaako sana. Magayon man po ining pangtulo. It is better to give what you receive. Ini sa mga mahilig mag-recycle kirigalo. Yung mananggad baga. Kung nabunot mo sa Christmas raffle, sa Christmas party, XL, o sa diyuton ka man sana, XL ka man, pero extra liit. Sometimes it's good to recycle gifts. Dakulong ka ng kalendaryo, dakulong ka ng na-receive na kalendaryo, 10 na. Ito man sa kalendaryo na siyempre isi-share mo as inipapanao mo. It is better to give what you receive. Ini ang pinakasabi kayan most novel sa gabos na ini. It is better to give even if you do not receive. So magayunon pong paghurup-hurupan ta mga tugang. Anong klaseng pamilya igwa kita? Pamilya ba ini na harani sa Diyos? Pero bako harani sa lambang saro? Bako harani sa miyembro ka ini? Or pamilya na totoo harani sa Diyos, harani sa lambang saro, pero bako man harani sa kapwa? Day tataong makipagkapwa, makasarili ang lambang saro,
or pamilya na harani sa tawo, harani sa kapwa, harani sa lambang saro, pero bako man harani sa mahal na Diyos. Anong klaseng pamilya? Igway ka. Asin ngunyan, ipapagirumdum kita sa kafiestahan na ini. Kung kita, sarong kristyanong familia, ang kristyanong familia, harani sa Diyos, harani sa lambang saro, asin harani sa saindang kapwa. Kaya, hinahagat sa tuya, na arugon, gibuhunagiya asin inspirasyon, ang Sagrada Familia ni Jesus, ni Maria, asin Jose. Sus Mariosep. Sagaran ka nama, aki, asin Espiritu Santo. Amen. Matindog po kita, maugma niya itong ipahayag, ang sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako. Ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya, kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan, asin, ilunubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad Tawad din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kagurangnan, kaming mga namimibi, mapakumbabang nagdudulot sa imo kanuos, siyanin pagsamba, tanganing sa pagsurog kan Virhen na ina kan Diyos asin ni San Jose, gibuhon mong pusog sa imong grasya asin katulinongan sa mong mga familia. Binuot nin Diyos nan sa iyang aki, mamundag asin magdakula sa laog nin sarong familia, ngunyan na aldaw, ipamibin niya to sa tong mga familia, an sa tuya pong sasabihon, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamidi. Ang Santo Papa, mga obispo asin kapadian, tanganing atamano ninda nin marhay ang mga familia sa saindang parokya, ipamibita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Ang mga namamayo nin banwaan, tanganing sa indang hinguwahon na ang mga familia, maging boronyog asin pusog, ipamibita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Ang mga dukha, inaapi, na sa ano man nakasakitan, tanganing daisin da mahale anin paglaom sa pagkamuot, asin pangatama nin Diyos, ipamibita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Ang gabos na familia, tanganing magdanay na maimbot sa pagkaminuotan, asin danay na magpatinarabang tabang, ipamibita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. O Diyos, kagtugdas nin familia, bendisyon niyan gabos na familia sa kinabaan, asin sa samong parokya, asin panuasindan nin mga biyaya, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen.
pamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin Kagurangnan, kaming mga namimibi mapakumbabang nagdudulot sa imo kan osyanin pagsamba. Tanganing sa pagsurog kan Virhen na ina kan Diyos asin ni San Jose, gibuon mong pusugan sa imong grasya asin katulinongan sa mong mga pamilya. Muli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong itaas ang mga puso, initaas mina sa magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo Totoong maninigo asin dapat. Matanos sa sinakakaligtas na danay asin minisan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal nama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Na sa kafiestahan kaining sagradong misteryo, anday nahihiling sa iyang pagka-Diyos, nagpahiling ninhayag sa samong pagkatawo. Asin na ninaki bago kan mga panahon, nagpuon mabuhay sa panahon. Tanganing sa pagpabangon sa iya mansana kan gabos na napadungkal, isulit ang gabos na karahayan, asin ang tawong nawara, pabalikon sa langit noon nakahadayaan. Kaya kami, kay baan gabos na mga anggeles, nag-uumaw sa imo sa maugmang selebrasyon na nagrurukyaw. Kagurangnan ni kanang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinaos sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, kainian sa kuyang hawak, na inudolat para sa ino. Siring man, pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini kaini ang kalis kan sa kuyang lugo kan bago asin danay natipan napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadanan sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay ni buhay, kan kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawa kasin dugo ni Kristo,
pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurang nanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tagaling malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siringman, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga ganan, dangan ako asin dang sa liwanag kan sa imong nalawgon, kaya kami gabos namimibi kami, tanganing kaiban ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, ang mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaintupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kay ras kan buhay, na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos sa mang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyoston na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin paglatong, kan sa mong panaligtas na si Jesu Kristo. Sa imong pagkaherak, asin at kapangyarihan, siringan ang kamurawayan, sa mga kapanahonan.
Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, at sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, marasan sa iya ang katuninongan asin pagkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin Sa tuyang mo niya na hira sa lambang saro, anin ako niya tong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang wiyaan kordero kan Diyos, wiya si Kristo, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo ng kamagdago sa sakuyang haro, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Giya po Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ikaw
Mamibi kita. Orog kamaugayo na Ama, ika na nagbabago kan gabos hulikan mga langit noon na sakramento, gibuhanaan mga panalmingan kan banal na familia, maugmang pag-arugon tanganing pagkatapos kan mga pagsubo kan panahon, makasunod kami sa imong daing sagkod na kaburunyugan. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po muna para sa mga paisi. Magkakaigwa po ning second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niyato sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 35,365 pesos and 60 centavos. Ang naambag niyato sa alas 4:30 na misa, nag-abot man sa 2,728 pesos and 75 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 5,528 pesos para po ini sa Tada Sunday. Ngunya na Disyembre 31, ang misa para sa pagsabat kan bagong taon, Solemnidad ni Santa Maria, Ina nin Diyos, gigibuhon po pag alas 8 nin Banggi. Siring man sa aga, Enero 1, aldaw nin bagong taon, ang mga schedule po kan mga misa, iyo po ang mga minasunod. 8 a.m., 9:30 a.m., 1:45 p.m., 3 p.m., 4:30 p.m., and 6 p.m. Asin sa Enero 1, sagkod 3, aldaw nin Lunes, sagkod Miyerkules, magkakaigwa po kay Triduo Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya atong girumdumon. Maging parte kan special block screening kan pelikulang Gomburza sa Enero 2, 2024, Martes, alas 7 sa pagkabanggi sa AB Chara Silver Screen Cinemas. Ang proceeds po nin tickets para po sa Katiwala 1008 Community Outreach Program. Ang tickets mababakal po sa Satuyang Parish Office sa halagang 300 pesos. Available pa po ang 2024 St. Jude Calendar sa Satuyang Parish Office para sa mga mauot po magbakal, magdulok na lang po sa opisina. Mauot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous 5,000 pesos, Anonymous 2,700 pesos, Anonymous 1,550 pesos, Tulong Anonymous na tig 1,000 pesos, Apat na Anonymous tig 500 pesos, Anonymous 400 pesos, 300 pesos, 200 pesos. Joe and Morris Family 1,000 pesos. June Gimoro 1,000 pesos. Gina Ranieses 1,000 pesos. Marian Grace Torres and Family 500 pesos. Jos Mabalos po. Atindog na po. At yan po, alas 8 nin Banggi, gigibuhon niya to ang Misa Vigilia sa pagsabat kan bagong taon. Kitang mga Katoliko, nagkataon na Domingo ngunyan sa aga Lunes, obligado po giraray kitang magsimba sa New Year. Kung bako ngunyan na Banggi, sa aga po. Ang schedule kan sa tuyang mga masa sa announce, siring po kan schedule pag Domingo, except the 6:45 na 6:30 misa, day po kita sa aga. Itong pinag-announce na Triduum of Masses sa pagpamibi sa mga kalagkan sa tuyang mga namumutan, ito pong 8 o'clock in the morning tomorrow misa, duman niya to iyan gigipuhon. So iniimbitaran ko kamo at yan, sinadya mina amay po, atab magpuon ang selebrasyon, tatanganing makauli kitang safe, day tabaabot so purutukan diyan sa dalan. So 8 o'clock in the evening today, iyon na po yan ang anticipated mass for tomorrow na New Year. So salamat po. Iniimbitaran ko itong mga familia po na yaon digdi para sa saindang special na bendisyon, lalong-lalo na ngunyan na pinagsaselebrar niya to ang kafiestahan kan Sagrada Familia. So mga pamilya pong yaon digdi, so ama, ina, aki,
Pakipasiring na po kita digdi sa inutan para sa indong espesyal na bendisyon. So tunay na agum po darahon digdi. Digdi na po. Para spread out please para gabos po makalaog. Yan. Sangaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Idukoan payo, asin maghagad kan bendisyonin mahal na Diyos. Kagurangnan, linalang mo kami sa pagkamuot, asin sa pagkaherak, ililigtas mo kami. Asin sa paagi kan matrimonyo, tinugdas mo ang familia. Asin binuot mo na maging tanda kan pagkamuot ng Diyos sa simbahan. Pabulusa ang sa imong biyaya sa mga pamilyang nagkakatiripon digdingon yan sa ngaran mo, asin mahimo lugod na ang gabos na pinagsaro mo sa pagkamuot, magtinarabang tabangan bilang pamilya, asin magrarom ang espiritu nin pagtubod, asin pamibi. Ngagi man lugod sindang bukas sa pagmangno sa pangangaipo kanibang tawo, asin magsaksi sa pagtubod sa paagi kan tataramon, asin gibo. Ininahagad mi uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Sangaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ipagpakan po niya tining mga familia na yaong digdi. Congratulations po. And ano dapat ang greetings? Happy Family Day. Pwede na po kita magbalik sa tuyang mga tukaman. We remain standing for the final blessing para sa gabos. Ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon, an Ama, an Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. Thank you and Happy New Year.